narakan Lettoan. Napandumira dako' to, tapasakka'mi secara khusus tu jona Lettoan Jong. Mipada lakomo tu Lettoanmi, nabengki' kareba dako' na dipandu, na dipana'ta. Ianna tama jong mai ke bisa ia tu dipanoni, napanoni nasangi. Tama jong mai. Jadi kusanga la susi to. Da tasisalongan bang dolo. Tapada rapa' sola nasang dako' ke ma'arakan Lettoanki, belanna la pata'paki matanta sia la tapamaindan pamadatu te pa'gauran. Weh, makarattamo to ma'nani, guys. Weh. Serro mangka mendio le? Mangka mendio. Mangka mo. Oke. Mangka mendio. Weh, sikante-kante duka mo pa'barrung e, weh, guys. Weh, pa'barrung siapa sana to? Iya. Weh, ini dia. Barrungnya itu terbuat dari pelle' padi atau batang padi yang dibikin seperti pelle' dan dibuat corong dari daun mayang, le. Ada corongnya supaya bunyinya besar. Ya. Dan akan menghasilkan bunyi yang sangat merdu nanti. Oke, baik. Di mana kita tinggal, bosku? Kurra. Di Kurra? Kurra Bambalu. Semua dari Kurra, tiga orang? Iya. Wah, ini orang Kurra ini, guys. Wah, luar biasa, kanting-kanting. Rata-rata orang Kurra itu pintar ma'pelle', ma'barrung. Ya, barrung. Barrung. Atau ma'tamorro. Ma'tamorro apa? Ma'tamorro. Ma'tamorro. Ma'tamorro, iya, ma'tamorro. Ma'tamorro. Ma'tamorron. Ya. Ya. Ma'tamorron, ya, tamorron. Kalau ini, ada juga manimbung, le. Ya, manimbung. Manimbung, nanti ya. Dari Rantetayo. Dari Rantetayo. Ma'nani dari mana? Rantetayo, jagoan Rantetayo ke ma'nani, saya sama manimbung, le. Iya, weh. Ah, mangurang apa itu, passikola, passikola apa kere? Oh, ya, biasanya itu to ma'nani itu orang tua-tua, tapi ada juga generasi pelanjut ini. Masih muda sudah menggiati seni ma'nani, kesenian tradisional Toraja. Jadi tetap dilestarikan. Generasi pelanjut. Wah, betul. Nanti diangkat jadi ketua nanti. Ya, sini juga, sini, sini. Oh, oke, baik, ya. Mana guruna? Mana? Wah, ini pasti rambut putih gurunya ini. Oh, iya, betul. Weh. Sekali. Ini suhunya ini. Itu dia. Wah. Sudah putih rambutnya, tapi masih boleh. Masih boleh. Masih luar biasa. Tua-tua keladi. Iya. Weh. Mantap, weh. Oke, Om Pit. Oh, oke, baik. Wah, mantap, ternyata bosku juga. Jagoan apa, le? Sangalla TV semakin di depan. Oke, baik, ya. Luar biasa ini, guys. Weh. Maka pemica rekor Toraja Mangkasa hari ulang tahun provinsi di Kuala. Oh. Pada bulan Oktober yang lalu. Keliling mi ya? Sudah pernah dari Bali ini kita ya orang ini. Oke, dari Bali. Dari Bali orang. Sudah mewakili Toraja ke Bali. Bukan Toraja, Sulawesi Selatan. Selatan. Ya. Weh, itu. Mewakili Sulawesi Selatan. Weh, isang apu, lebu kan itu, itu kebun Toraja, le. Bai anu, bai to Lappung. Hah? Tora to Lappung. Bai Lappung, bai Lappung. Ya, Lappung. Tora bai Lappung. Tora bai Lappung. Babi liar, le. Weh, besar panjang sekali. Ada. Ya. Mana ini orang Rantetayo ini, guys. Rantetayo. Artisnya Rantetayo, guys. Rantetayo, le. Artisnya. Oke, Rantetayo. Memang menyala Rantetayo. Menyala. Le, Nenek. Iya. Ma'pangan ko, Nenek? Iya, ma'pangan. Iya. Iya, pigi ma'pangan ko ke cantik-cantik ki. Oh, to pigi ma'pangan to. Iya. Sama rara no kiti sinta na kada kiti ro, le. Iya. Oke, guys. Iya, makan dulu. Makan pokon. Oh, pokon raka tu, la'pa' raka tu? Pokon. Pokon. Pokoknya orang Toraja. Bagi-bagi. Bagi-bagi. Bagi-bagi ya. Nah, sebentar lagi. Acara syukuran rumah di Toraja. Kita ada di Rembon ini, di Rembon Sarapeang. Rembon Sarapeang. Jadi yang dominan di sini adalah nuansa kuning atau nuansa syukur. Jadi tak lama lagi acaranya dimulai, yaitu acara perarakan memasuki pelataran upacara adat syukur atas selesainya dibangun rumah adat tongkonan ini. Cek. Ya. Jadi semua babi yang dihiasi, dibikin kandang yang berhias atau seperti karnaval, nah, akan diarak masuk ke halaman nanti pelataran. Iya, guys. Nah. Ya, ini ada menara di sini, menara daging yang daging kerbaunya dipasang di seperti tower ini. Iya. Mulai, mulai. La langngan pakan siayo kalamba dao te tongkonan kada. La rekke pakan sibarru barana dao te panito bisara. La umpaorongkan pekatabe bulaanki rokko palisunna te sangka'. Umpakulea pakan pessimandara'ki bombong bulaanna inde kaparannuan pangurrande-randean. Kumua belanna la dipalimbongmo angga lolo rangka'na to merrapu tallang, la dipatasikmo makalima ta'bi tarunona to ma'kapunan ao'. Todingna kapemalaran, tanda manassana pangurrandean, dipatasik langngan tangngana langi', dipalimbong parara'na Batara Tua. Dadi kiparampo mali'mo rokko babanganna te kaparannuan, kumua angga to merrapu tallang tu umpatiumba'i te mai todingi bulaanna passakke Puang, ra'pak-ra'pak to kapenombanta manda'a dio lu batang dikalena, dio lu tondon to batangna, kumua tapasakka'mo kaleta. Na ianna sadiamo jong, tapatiantemmi tu pemala'ta tama te pangrampasan bulaanna tongkonan. Oh, iya. Oke, kita akan. Jadi kita bangmo la umpasikitana ni dako, ianta bai mai tu lettonta, iatu dolona tapataru-tarui lako matallo. Dana silapa dio kapangandan. Pira de sambali me anu le? Pira de sambali me berangkat? Oke. Iya, bosku, iya. Oke, baik. Mantap. Halo. Halo, bosku. Oke, selamat Natal. Malu. Bela-bela ni mai. Wah, cantik-cantik semua ini keluarga di sini. Wah, cantik-cantik. Ya, foto-foto dulu, mumpung masih. Dua, tiga. Oke, satu, dua, tiga. Oke. Oke, mantap. Nanti lagi ya. Iya, baiklah. Hadir boleh. Iya, tabe' lako tomatuangki siulu' tu ma'gandang ya, dipamangadukan. Iya, jadi mentuo ni dipauni nasang. Pada sakka' salama. Jam barabang itu, Le. Nah, kita akan saksikan perarakan lettoan atau babi yang dihiasi di sini, dibuatkan kandang khusus. Kita lihat seperti karnaval. Ya. Mereka memilih apa, babi-babi terbaik, babi-babi besar. Nah, untuk dipersembahkan atau dikurbankan di acara syukuran ini. Jadi, kita juga akan menyaksikan ada to ma'barrung atau tamorron, ya, tamorron. Ini. Dan juga to ma'nani akan mengiringi perarakan masuk ke dalam pelataran. Ya, ada Om Andro di sini. Datang sulang rampo, Om. Pira-pira kan ni namanya. Oh. Oke. Nah, to ma'nani sudah siap, jadi ini perarakan yang luar biasa ini, guys. Di seremoninya luar biasa ini. Nah. Oke. Di sana ada to manimbong, to ma'nani, to ma'barrung. Luar biasa. Kue, tibungka' te allo melambi' ti, killanga te kulla' kamammu. Dikillang ampang bulaanna te pangurrande-randean, manggi' piraka la dipekutanan, angganna la dipamanassa lako kita massola nasang, lako kita angga mairi', tang narandanki' pekutana londong, tang napebiringki' peosing tindian kala', kumua ba'tu apa bannang sieranna sola pandan umbalayanna. Koe! Inde ri sallea riri, inde lando longa, la dipamarimbangan ilan te allo totemo, dipalesso samayanna ilan te kulla' dipemarassan, situru' kada turu'na angga to merrapu tallang makalima to ma'kapunan ao', anna randuk ma'kamban situndan mali', sanguruyan kaboro' ilan te tangngana munduk tangngana lembang, pengkutuanna koli-koli rara, dibungka' mega pamalikina inde pangurrande-randean, dikillang ampang bulaanna, inde kaparannuan, situru' te allo malambi', inde kulla' kamakuran. Pakala messimankan lako nene' kiponene' to dolo kipotodolo. La kiala ponimmu, la kuindan pagamarammu. Burakan lindo masakke, pi'pikikan tanda marendeng. Dikua denno upa' angki ma'din la ma'gamara gandang, la ma'pindan rumarissing. Susi te allo totemo, kulla' kapemarassan. Koe! Tiumba'mi angga taruk bulaanna te tongkonan. Lolo sumanikina inde esungan dipamarimbangan ilan te allo totemo. Koe! Masuru'mo to da'kanan kairinna, masaraka'mo tingayo boko'na, manda' ussembe' talikuran passakke Puang. Angganna ra'pak-ra'pak to kapenombanta, belanna te dao Puang ri Matua, ia Puang to kapenombanta, tontong ma'bolloan barra' rokko lisu pala'na, mabatu kinande rokko tarutuk tarunona, anna tontong ma'ponno sepuna, malempan karopina. Koe! Dipalimbong bai tora, bati' nasusu ma'dandan, dao lettoan rara'na, dao lempo bulaanna. Kurre sumanga'na langngan Puang Matua, saba' parayanna te dao to menggaraganna. Nenne' tatinggara tuka tontong tangkambangan dao esungan kapayanganna. Kurre sumanga'na inde allo maelo, saba' parayanna kulla' makalae bali. Susi te allo totemo te kulla' kapemarassan. Pakatang dipasalan rinding inde allo mangka dipelendu' tang dipalemo manaka inde kulla' mangka dipakoe. Iya, Om Roni. Ai. Langngan toda kaparannuan ditakendeke pangurrande-randean, dipalimbong lalo randa'na anggata ditarunona, bai ma'kuli' pindan bati' nasusu ma'dandan. Situndan anggara makamba. Makalima'na to umporara-rara dao mai te tongkonan, umpobuku-baku dao mai te esunganna nene' diponene'. Tae' pa'de rupanna tang tigilla bantarisan bulaanna. Makamban passakke Puang, manempa rapa-rapa to kapenombanta, napalimbong kapemalaran, napatasik pangurrandean, ilan te allo totemo, inde kulla' dipemarassan. Kurre sumanga'na inde bai bu'tu ri bau, saba' parayanna inde monde bu'tu ri pangala. Umpolalanni te mai burra manapang ulo te mai pangala tamban massikadang-kadang lombok, massirintik daun kayu. Inang tondok tana patu, inang pangleon tana pemarukan susi te allo totemo, te kulla' tapemarassan. Kurre sumanga'na inde manuk sappe memboya, saba' para inde kode' petanda masiang. Digente' kanuku diarru. Tigiang-giangmi te tondok, tiseno-seno te pangaleon. Napotigiang-giang kaparanggungan, inde bangun rande-randean. Angga to merrapu tallang ma'kalima to ma'kapunan ao'. Koe! Lolong darra tama te kaparannuan. Dio te bangun rande-randean makamban anna to ma'basa. Manimpa anna to ma'tammuan tang tatiro rika lako tang ta'parika matanta. To parannuki to da totemo lo'dok to kayanangan ilan te kulla' dipemarassan. Iyo, Bandi. Kurre sumanga'na inde pareta lubunna saba' para inde ke'te' tallu ete. He, den to pada passakkena Puang rapa-rapa to tumampa rapa inde la mepatudingan, mepatete gagan. Angka pada masakke mai ri baru rindu. Kurre sumanga'na inde tabang tang dipedauni saba' para inde teno tang dipeloloki. Iyo. Bakal para karingan ini nanda. Iyo. Dai more nainan suku te, jangan kita metu marea. Kurre sumanga'na sampa' toding parayanna. Nenne' dipalimbo langngan tangngana langi', dipatasiki pararra'na Batara Tua. Dipalimbo langngan Puang di Matua, tadao Puang to kapenombanta. Beranda inang ia buana dibentionganni sukaran alukna. Dipellalundunni sangka' pa'salinanna. Ia Puang tontong merinding ri ketampona limbung. Memalayan bangke mata wai, angga to merrapu tallang ma'kalima to ma'kapunan ao'. Natamamma'i kalimbuang domana papatimboi mata wai tang sore-sore, anna sitammu langka'na, sirukka ta'bi tarunona. Langngan membua bulan tasak, menta'bi nane' tangka tauan. Napalimbo ilan te allo totemo, napatasik ilan te kulla' dipemarassan. Tang tatiro rika duka, tang ta'parika matanta. Limbong bati' nasusu ma'dandan bai ma'kuli pindan. Kai hehehe. Todingna kaparannuan, tandana kapemalaran. Hei, denno upa' na Puang rambingki Puang sanda palisu sanda mairi, rongko' toding sola nasang baupa to sampetayanan, anna upa' tapoupa' paraya tapoparaya, anna tontong situntunan tua nenne' sitandu paraya. Iya, iya, tadi patang tama jomai, pasisusun bami sau. Kita keluarga tapada ma'poto mo, belanna nenne' tu mengka tollo. Tapada ma'poto mo jadi totta, iya tu mamali dalam toko bainna silakan. Ke mangka ki ma'poto. Tabe' sangkandangku ku ellak pisidi to. Iya tu dona poto pengkaloi madammi. Iyo, baina susi to, paksikitanammi supaya na tama nasang to. Iyo. Iyo, patama nasang mai. Silakan berdokumentasi di masing-masing. Yang namanya siapa ni mamali la untunu itu bai mito ni di kompori la lubaba ni tana masau. Apa di tobok nasang lubaba? Di patela nasang lubaba sama itu benar. Tempo, tempo. Nah, kapan kau pikir tuh? Terima kasih. Bisa kami foto ki dulu, tapi dari samping. Tuh, ya. Bisa dengar bisian kami itu. Iya. Bilang dalam pengasahan di dorong olah keluarga untuk apa? Kotor di bawah, eh. Tunggu. Ya. Iya, kita lupa. Nende' tu mengka tollo, sattu roma tanga ma'ibata. Iammi mamali' bulan tunu tu bemmi, mussura mi la melentong mi, tobo ki mamali' tu bemmi. Yo. Satu, dua, tiga. Oke. Yang anak-anak lagi semua. Semuanya. Oke, dari sini satu, dua. Jadi, tapi peson, napalaku te mai dia tanta lan tondok sia lan dua. Lebih dulu sola dua kami misalnya dia te mai susah tolong. Yo, bisa tolong kita di pada jawab kali. Aman tu. Ya, kan, pamama itu, penasaran. Nde, nde. Nde. Ya. Coba bisa kam, ininya kira belasan. Hai, Sangalla TV. Hai, Sangalla TV. Dua, tiga. Oke. Mantap, mantap. Rehan. Oke. Hei, cepat. Pindah ke dulu, Bang. Sini ke, Bang. Abang, sini. Sini, lihat dulu. Mulai mo. Ganti gaya. Mana? Mana? Satu, dua, tiga, tiga. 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 Gaya dulu. Gaya ko. Uran, uran. Cek, kampai satu na pupini nanya lagi. Tidak, tidak begitu. Semua orang bisa. Halo. Rapa' aku pilo lan pupini nanya tak dulu. Kutole mai katabe penduanna te mai kasiman lako kita angge mai. Kukua tangko pamakassai mani la ma'bala kollong la ma'kulambu penawa ingge kulla kutingayo lako. La bendan lan te pamurande-randean lan te ada'na. Apa belanna tontong te passa. Passakkena Puang ra'pak-ra'pak tu tumampa rara'ta nene' aleta tu dalan mepatete kalambanan. Anta pada masakke mairi' marudindin sola nasang. Lanna kadanna inde to merrapu tallang, bisaranna inde to sangka' panannau kobenan bisarami sabunganna. Angku langngan te tongkonan kada te dao pani to bisara. La umbuang kada sangbuku sangpatikan na bisara lako kita massola nasang. O iate mai laki dulu ba'tu dipopalanna ada' te muraki laki pada kambang lako, o ia minalambi'na to, belanna mentu'ki sola nasang mamaliki se ma'bumbu lolo. Tipamulanna ina tu bai langngan banua ko mangkamo dibaenan kaboro' to. Ma'penduanna bai sa'de banua, bainna keluarga Tammuan. Lalu lako sa'de banua to. Sitarru'na bainna keluarga Manuk Barana, lalu lako to langngan. Bainna keluarga Sillang, lalu sau' to Sulu Tedong. Bainna Randa dio mai Merrara, lalu lako lindo banua ba'tu Kabongo' malu te bisa'ku. Bainna Papa Yani, lalu langngan to Kandang. Iya, mangka mai tonginan to. Sitarru'na bainna Nene' Aseo, lalu sau' to Kosi. Bainna keluarga Ambe' Litting, lalu lako to Barat. Iatu bai to dolo. Bainna keluarga Rassi Simbuang, lalu lako to Karerang, ba'tu biasa disa'bu lako Tuminang. Bainna keluarga Papa Gedal, lalu langngan to Tate Seba. Bainna keluarga Papa Intan, lalu lako ma'gulungi. Weh, kalau itu bainna Papa Intan nih, weh. Torana. Bainna keluarga almarhum Ambe' Yanto. Oh, lu lakoi bisa dipakana lako tororo ba'tu bai sa'de banua. Jadi bentu te lako to, lu lako nasang sa'de banua. Bainna Papa Wawal, bainna Papa Hilda, bainna keluarga Indo' Nurlia, bainna keluarga Papa Valen, bainna keluarga, kutole bainna Tanan Kindan, bainna Nene' Anti, jadi mintu'na to lu lako bai sa'de banua. Iya. Lu lako to massura'. Dipamula lampang maksudna to? Iya, Pong Wawan. Iya, langngan to Petuo. Hilda. Iya. Bainna Papa Hilda. Iya, Pak. Iya, ko mbai sundunmo to, na la maupu' riki' kamassola nasang, belanna tabe' torro melada'ki tu saenen te kada sia ada' dipoada', tu mangka natanan tallang nene' diponene' to dolo dipotodolo, podarina mendadi passakkena Puang ra'pak-ra'pak to tumampa rara'ta lan te kulla' la ditingayona. Kurre. Kurre. Kemudian. Ditobokkin de tele. Yo. Kemudian ma'ibadah ki diawali to manimbong dolo na si to ma'bebe' le, mane ma'ibadah. Iya to bai la sipatui ada', tabe', tangkulomba te paulian. Iya to bai la sipatui ada', alai la mele to lalu baba mi mane toboki, kita mi toboki. Iyo mai iya tu dakona riki dise kita lona, lussuranni. La dipasingki-singki te letton, sali dini ma'ibadah dan pokok te panggung soe. Jadi iya to mabali'na la tunu bainna, nasipatui ada' te mai langi' daunta inde bua', alai la mele ton mi parokkoi tarampak parokkoi padang mi mane toboki. Iyo, da apa mi bai sauki. Iyo, palanni ya, palanni. Segera, segera. Iya tu kita dan mi mane te lussuran kita mane mi toboki. Tu Bapak Intan. Alai la mele ton. Adi to kira katello, satu ibadah tena. Ya, alai la mele ton mi mane toboki. Mangka siapa ki mafoto. Oke, Pak Saru. Ya, tabe' Bapak Kristi ni, buka ada kami, ya, angka sana. Woi. Woi, kalau dulu terakhir, tabe' to mabai, mi beni mandat te keluarga mabai. Tantang mi beni mandat saba', nenne' tu tengka jallo. Oke, baik. Pantan benni mandat kamu to mabai. Iya mi lampa torroi, nalussuranni lambai, nanti paringki-ringki tu lettuan. Ya bisa mo kita mi tobok tu, Bapak Pastor. Weh, ale 30 juta tele. Sarna. Memang sulit dia tu teroni nanti. Baik, bete, Pak Intan. Iya. Baik, kute. Dari Pasar Baru, baiknya Papa Raka. Papa Raka. Oh, kusaku, baik, Papa Raka dia main mi. Baik, Papa Raka te. Weh, maka cadu ke pira tau mi. Oke. Weh. Mana mama, mama, cepat, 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 panggil, cepat, mama. Baik, Pak, Pak, Pak Raka lebih sabar sangat lah, teh. Iya. Luar biasa. Oke, baik. Oke, yang ada dulu satu, dua, tiga, empat. Ayo, juara satu. Ya, Bu. Mama Intan, memang mafoto dulu di situ, Pak. Mama Intan. Oke. Beli. Hah? Wah. Lah, 20 deh, Bang. Pira? 20 ribu pira? Kalau dua harga dulu itu, memang sekarang mahal lah. Iya, iya. Sekarang naik, kecil-kecil permintaan. Naik, naik sekarang lagi. Cik, ayo, Intan. Palangan ayo, tayo tasuk, mana kaya di palangan ayo. Iya, kalau Pak Kapus itu, Pak Kompor tidak ada, jadi nanti mulai sama mereka, pipa, sama hari apa kan gitu. Sosok mi te, Jon, Ro. Eh? Sosok mi. Pori dolo, pori dolo. Iya. Sirusu kalena begitu kamu to ma'bai sola te to tapatutunni mali umpabai. Kumala ditobok tu benta taepa. Yo. Ianna mangka bisa dikompori lalu bang meri ni pasau. Satu pintu sampai bai, lana sampai khusus ada ini. Ini dia tampan dua. Lana sampai nasa khusus bai. Bisa saya dikompori ini, ini pamasa, nah, sampai di tondok. Tempo, tempo, ini, tempo, tempo. Halo. Iyo, kutolepa kamu to ma'bai siumpu' kalena kumi tu, tu mipatu'tunni mali' babaimmi, kumua la ditobok bainta tae'pa. Oh, pamaseka-sekai belanna nenne' tu mengka tu allo. Besar dari babi ini. Wah, besar sekali, guys. Wah. Harga 30 juta mi ini. Mahal. Awas, pindah di depan. Ulangi, ulangi dolo. Deh, dolo, deh, dolo, deh, dah nemu watang. Iya, to terowongan dio. Oke. Oke, angkat, angkat, angkat. Iya, woi, besarna. Weh. Kami tulangan tempat sipori, eh. Sipori, iya. Sipori, Pak. Dipaperngela ko kita masuk asal to semua. Mintu' to sae ma'bulo sia mintu' pa'rapuan. Iya te mai katuoan ba'tu. Oh, te ubuana mo te le. Na mintu'na to nasampan nasang pa'tondokan. Matusi mo te ubuana mo le. Panguranda rende tu tapasara massola nasang. Apa na te susi to dipadenno pa tatontong seria passakkena Puang. Ditolepa ia tu nintunui te mai bai lo' boko. Na mintu'na to. Weh, lopona yo, nasampan pa'tondokan. Kapipi ne. Betul, betul, eh. Iya, ubana mo. Weh, titir lopona yo, weh. Kapipi na mai tora te. Kapipi na le, ma lompok. Guys. Nah, si kebun rasa te bai, weh. Wih, besar sekali, besar. Bunga, iya. Ah, ubana mo to, oi, kabatua mo. Wah. Kolok itu. Lando, lando. Ana cantik nasang. Apa ini lagi nih, guys? Dan nama lagi bete. Ah, tahan, kadang kamu ya. Oke, ya. Pada mi, pada nda, Pak. Ayo, bagi-bagian nila kompo. Tabe. Wah, na lan lute. Oi. Tonna bala, apa sana, Balombo. Oke. Ya. Doakan ya. Oke, oke. Ya. Siapa lagi? Bagi rezeki. Wah, ini deh. Wah, Bete sola anakna. Oh. Ah, lihat apa pina makan mau nawalu so. Es krim, Om. Karena gua mau. Jangan kau lambat. Lambat. Aku tidak suka itu lambat. Es krim. Ini bagian ini. Cepat, cepat. Semua, semua. Berhenti lah, Pak. Semua, semua. Lanjut, itu. Ambil lah tuh, Jun. Ya, oke lah guys, kita jeda lagi nih. Karena video kita sebelumnya ini masih bersih, jadi kalau nanti sudah berdarah semua bisa terpengaruh ya. Jadi syukurlah video-video yang tadi belum kena darah. Ini nanti ini bahaya ini kalau, wah. Jadi kita hindari yang berdarah ya. Ah, woi, besar sekali guys. Woi. Woi. Ya, sana ya, boleh sana, Peru te. Berlewan tu. Berlewan. Memang bisa kuiru ke? Oke, terima kasih. Halo, Pendeta. Sudah banyak sekali keluarga di sini.